Pa nos ta mas ku un plaser awe dilanti di e monumento di Piskadónan Pèrdí pa anunsiá ku mañan nos lo tin desvelo ofisial di e monumento di Piskadónan Pèrdí ku a wòrdu restourá. E ta un momento hopi bunita pa familiaresnan. Tin mas di 40 nòmber di piskadónan ku a tuma e paso di kurashi pa subi lamá i lastimamente nunka mas a regresá kas. E monumento aki ta un rekuerdo pa kada familiar, ta un honra na bida di tur esnan ku a subi lamá i no a regresá i e ta un momento hopi bunita ku e restaurashon aki pa honra e famianan tambe i pa duna nan tambe un lugá unda ku nan por bin i rekordá nan sernan kerí. E restaurashon di e monumento aki tin un mensahe mas profundo. Na 2013 el a wòrdu inaugurá pa e ex minister Otmar Oduber. Dos artista sumamente importante, Fernando Vermeer i tambe Gilbert Cijntje, ta e outornan prinsipal, e arkitektonan di e bunita monumento aki. Desde e inaugurashon ei no a sosodé mantenshon di lokual ku ta e monumento di piskadónan pèrdí. Esaki a kondusí ku e tabata den un estado dekaí. Nos ta restourá esaki i mañan nos ta desvel'é pa e familiaresnan e promé fase. Esaki ku e restourashon aki ta nifiká tambe ku nos a restourá e diálogo ku nos piskadónan, ku nos tin un diálogo habrí pa nos diskutí nan nesesidatnan, nan preokupashonnan i esaki ta bai kontinuá na un manera struktural tambe. Nos tin diferente proyektonan piloto ku nos piskadónan, nos ta diskutiendo protokòl manehonan di seguridat pa hasi aktividat di peska unu hopi mas sigur i e ta un momento sigur pa famia pero pa komunidat pasobra piskamentu, aktividat di piskamentu, bida di lama ta parti di nos kultura i esaki ta un restaurashon di un aspekto kultural di nos, ta duna honor na familiaresnan pero tambe ta nifiká ku nos ta restourá diálogo direkto ku nos piskadónan.